Croeso I fodiwl 8, y modiwl olaf yn ein rhaglen hyfforddi ar addasu'r hinsawdd a chynerthedd. Mae'r rhaglen hon wedi ariannu gan Bwyd a Diod Cymru, ac mae wedi chynllunio I helpu gweithgynhyrchwyr bwyd a diod yng Nghymru I baratoi ar gyfer ac ymateb I effeithiau newid hinsawdd. Mae pob modiwl yn dod gyda llaw lyfr sy'n cynnwys mwy o wybodaeth ynghyd â dolenni I dempledu y gallwch ei golygu i'ch cefnogi wrth gynllunio ar gyfer addasu i'r hinsawdd. Yn y cam olaf hwn o'n model ymwybodol o'r hinsawdd, byddwn yn edrych y sut y gall newid hinsawdd effeithio ar eich cwsmeriaid a'ch defnyddwyr, gan nodi nid yn unig y risgiau, ond hefyd y cyfleoedd newydd y gallai hynny eich creu i'ch busnes. Yn y modiwl hwn, byddwn ni'n archwilio sut y gall newid hinsawdd effeithio ar eich cwsmeriaid a'ch defnyddwyr, canolbwyntio ar gwsmeriaid masnach, fel manwerthwyr, dosbarthwyr a phartneriaid yn y sector lletygarwch, trafod sut y gall eich camau ymwybodol o'r hinsawdd gryfhau ymddiriadaeth a gwydnwch ymhlith eich cwsmeriaid, edrych ar sut I ddatblygu cynllun digwyddiad cwsmer, rhywbeth hanfodol ar gyfer rheoli tarfu, ac archwilio sut mae pryderon ynghylch yr hinsawdd yn dylanwadu ar ymddygiad defnyddwyr a sut y gallwch ymateb I hynny. Gadewch I ni ddechrau drwy edrych ar eich perthnasau gyda'ch cwsmeriaid masnach, sef eich cyswllt uniongyrchol a'r farchnad. Mae'n werth meddwl, sut allai eich gwerthiant gael ei effeithio os bydd un o'ch cwsmeriaid masnach yn dioddef digwyddiad hinsawdd sydyn? Oes gennych chi gwsmeriaid wedi crynhoi mewn ardal daearyddol sy'n agored I effeithio hinsawdd yn y dyfodol? Allwch chi hyrwyddo eich busnes fel cyflenwyr gwydn ac ymwybodol o'r hinsawdd, un sy'n gallu parhau I ddarparu hyd yn oed pan fydd rhywbeth annisgwyl yn digwydd. Drwy'r buddsoddiadau a'r sylw rydych chi eisoes yn rhoi'r maes hwn? A pa dystiolaeth allwch chi ei rannu gyda'ch cwsmeriaid I ddangos eich gwydnwch? Enghraifft, cynlluniau llifogydd, atebion pŵer wrth gefn, neu hyblygrwydd yn eich cadwyn cyflenwi. Mae'r un risgiau hinsawdd sy'n berthnasol I chi hefyd yn berthnasol i'ch cwsmeriaid. Felly mae'n bwysig ystyried eich strategaethau cwsmeriaid. Oherwydd, os oes gennych grynodiad uchel o gwsmeriaid mewn ardaloedd sy'n agored I ddigwyddiadau hinsawdd negyddol, gall hynny fod yn risg sylweddol i'ch galw parhaus os na fydden nhw'n gallu gweithredu fel arfer mewn amodau heriol. Wrth I chi lunio eich cynllun denu cwsmeriaid newydd, cofiwch ystyried risgiau hinsawdd, a cheisiwch ledaenu'r risg yn ddaearyddol lle bo modd. Ac nid dim ond eich cwsmeriaid lleol neu yn y Deyrnas Unedig y mae hyn yn berthnasol. Beth am eich cwsmeriaid tramor? Yn yr un modd ag y dysgwch chi sut I ystyried effeithiau newid hinsawdd ar eich cadwyn cyflenwi mewn rhanbarthau pell. Oes gennych chi ddosbarthwr yn rhanbarthol allweddol sydd mewn ardal fregus o ran hinsawdd a allai effeithio ar eich allforion I sawl gwlad? Efallai y byddai'n syniad da ychwanegu cwestiynau am effaith newid hinsawdd eich holiaduron dosbarthwyr a'ch camau diwydrwydd dyladwy. Mae'r sleid hon yn rhoi ychydig o syniadau I chi am y gwahanol fathau o gwsmeriaid masnach y gallai fod angen I chi eu hystyried. Fe wnaethon ni rannu'r graff hwn yn fodiwl 5 pan wnaethon ni edrych ar gadwyni cyflenwi. Ac fel rydyn ni newydd drafod, mae'r un egwyddorion yn berthnasol i'ch cwsmeriaid masnach hefyd. Mae'r graff hwn wedi ei greu o adroddiad gan XDI, cwmni sy'n darparu gwasanaethau asesu risgiau corfforol sy'n gysylltiedig ar hinsawdd. Ar yr echelin lorweddol, mae'r rhanbarthau'r Deyrnas Unedig wedi'i rhestru o 1 I 50 yn ôl ei safle byd-eang o rhan lefel gyfan neu gronol o niwed I adeiladau yn yr ardal honno oherwydd newid hinsawdd. Mae'r data wedi'i ddadansoddi o 1950 hyd at y flwyddyn 2050,
gan greu darlun o'r newidiadau dros amser. Mae'r bariau ar y graff yn dangos y cynnydd canrannol disgwyliedig mewn niwed sy'n gysylltiedig â'r hinsawdd yn yr ardal honno, gan roi syniad o lefel gyffredinol y risg o darfu ar fusnesau yn yr ardaloedd hynny oherwydd difrod hinsawdd. Os bydd eich busnes yn profi digwyddiad hinsawdd sydyn, gall fod yn hynod o werthfawr cael cynllun cyfathrebu a chwsmeriaid eisoes ar waith, sef cynllun digwyddiad cwsmer. Bydd hyn yn ddefnyddiol iawn pan fydd pethau'n anhrefnus ac rydych chi'n ceisio ymateb i'r sefyllfa wrth iddi ar ddatblygu. Bydd eich cwsmeriaid am wybod yn glir beth yw'r sefyllfa o ran ei busnes gyda chi, a bydd eich dull o gyfathrebu yn y foment yn chwarae'r rhan fawr wrth diogelu'r berthynas rhwng chi a'ch cwsmeriaid. Felly gall cael cynllun cyfathrebu eisoes wedi baratoi wneud gwahaniaeth mawr, gan eich galluogi i weithredu ar unwaith ac i reoli disgwyliadau cwsmeriaid mewn ffordd drefnus a phroffesiynol. Gall cyfathrebu'n effeithiol hefyd atal sybrydion neu wybodaeth anghywir rhag cylchredeg. Heb wybodaeth gyfredol, gall cwsmeriaid neindio'u casgliadau ac weithiau gweithredu mewn ffyrdd allai newidio'ch busnes. Enghraifft, trwy newid cyflenwr pan, mewn gwirionedd, gallech chi fod wedi cyflawni'r archeb o stoc oedd heb ei effeithio neu drwy weithredu eich cynlluniau wrth gefn. Fe wnaethon ni drafod cynllunio senarios fel offeryn rheoli yn fodiwl 4, ac mae'r un dull yn ddefnyddiol iawn wrth ddylunio eich cynllun digwyddiad cwsmer. Meddyliwch am adeg pan gafodd eich gallu i gyflwyno archeb ei darfu, efallai oherwydd toriad pŵer neu broblem gyda chyflenwr. Sut wnaethoch chi reoli'r cyfathrebu bryd hynny? A pha wersi allech chi eu cymhwyso y tro nesaf i ymateb hyd yn oed yn well? Wrth baratoi eich cynllun, mae'n ddefnyddiol nodi'r holl bwyntiau cyswllt, dyma eich tîm yn rhyngweithio â thîm y cwsmer. Enghraifft, gwerthiant a reoli cyfrifon gyda ffrynion, technegol i dîm technegol, NPD i ddatblygwyr, cadwyn gyflenwi i osod archebion a chyflenwyr, neu gyllid i adrannau anfonebau. Gall y pwyntiau cyswllt hwn arwain at rannu gwybodaeth anghyson gyda'r cwsmer os na fyddwch yn ofalus. Mae'n bwysig diffinio a rhannu'r un fersiwn o'r gwirionedd gyda'ch tîm mwyn sicrhau bod gwybodaeth gyson yn cael ei rannu. Nid ragdybiaethau nac amryw fersiynau o ffeithiau i wahanol adrannau'r cwsmer. Mae pawb yn eich tîm angen bod yn glir am ei rolau a'i cyfrifoldebau unigol, tra bydd gan y tîm rheoliol darlun clir o bwy sydd angen gwybodaeth a sut y caiff ei cyfathrebu. Dylech cynllun gynnwys dempledu lle gallwch fewn-osod y negeseuon cydlynol y mae angen i chi eu cyflwyno, manylion y bobl sydd angen derbyn a deall y negeseuon hynny, aelodau tîm penodedig sydd yn gyfrifol am reoli'r berthnasoedd a'r cwsmer. Ymarferwch eich llif cyfathrebu fel rhan o ymarfer tîm. Efelychu digwyddiad hinsawdd a rehersych ymatebion fel pe bai'n digwydd mewn gwirionedd. Byddwch yn dod o hyd i'r cynllun cam wrth gam hwn yn y llyfr gwaith modiwl 8 sy'n cyd-fynd â'r sesiwn hon, ynghyd â dolen i dempled y gellir ei olygu a allech chi helpu gyda'r broses cynllunio. Mae'r cynllun hwn yn gweithredu fel llif gwaith ar gyfer eich cynllun cyfathrebu a'r cwsmer, gan ddechrau gyda sicrhau bod manylion cyswllt y cwsmer yn gyfredol ac yn cynnwys ei dull cyfathrebu a ddewiswyd. Mae'r holl bwyntiau cyswllt gwahanol yr ydym newydd eu trafod a'i cyfrifoldebau unigol ar gyfer cyfathrebu gyda'r cyswllt hynny i gyd wedi cynnwys. Mae'n ddefnyddiol cael templedi wedi paratoi mwyn gallu mewn-osod y wybodaeth berthnasol wrth i'r digwyddiad datblygu
neu ar unwaith ar ôl i'r digwyddiad ddigwydd. Yn amlwg, bydd cwsmeriaid am wybod pryd y byddwch yn gallu ail-ddechrau cyflenwi, ac mae'r templedi'n caniatáu i'r wybodaeth cychwynnol gael ei ddiweddaru. Dylai'r wybodaeth a'r llais a ddefnyddir fod yn briodol i'r cyswllt penodol o fewn y cwsmer. Gall gwahanol dîm o fewn y cwsmer fod angen manylion gwahanol. Dylech fod yn realistig am amseroedd adfer a pheidio â addo gormod na chyflawni rhywfaint o'r hyn a addedwyd. Ond wrth gwrs, nid oes rhaid i chi aros tan fod argyfwng hinsawdd yn taro cyn siarad â chwsmeriaid am eich dull ymwybodol o hinsawdd. Wrth i'r hinsawdd ddod yn risg gynyddol i'r sector bwyd a diod, mae cwsmeriaid yn fwy tebygol o geisio gweithio gyda chyflenwyr sy'n gallu sicrhau parhad cyflenwadau. Gall tynnu sylw at y camau rydych chi'n ei cymryd i addasu ac adeiladu gwydnwch hinsawdd fod yn rhan werthfawr o'ch cyflwyniadau gwerthu i gwsmeriaid newydd, neu rhan o'r sgwrsiau a chwsmeriaid presennol wrth i chi geisio ehangu neu ddiogelu busnes. Defnyddiwch eich wybodaeth am bob cwsmer i ragweld eu pryderon posibl, a dangos eich gwerth fel cyflenwr dibynadwy drwy'r camau addasu hinsawdd rydych eisoes wedi gweithredu. Lle bo'n briodol, efallai gallwch hefyd gydweithio â chwsmeriaid allweddol ar brosiectau sy'n dod â budd i'r ddwy ochr, enghraifft, cynlluniau wrth gefn ar gyfer y gadwyn gyflenwi. Bydd yr hyfforddiant addasu'r hinsawdd a chynerthedd yma eich helpu baratoi cyflwyniadau a deunyddiau cyfathrebu eraill sy'n dangos manteision eich dull ymwybodol o hinsawdd i gwsmeriaid. A pham ddim mynd gam ymhellach, a chynnwys eich camau ymwybodol o hinsawdd yn eich dynyddiau gwerthu, tendrau neu achrediadau i'ch helpu i ennill busnes newydd. Gadewch i ni droi nawr at y defnyddwyr terfynol, a'r cyfleoedd sy'n dod gyda'i blaenoriaethau newidiol. Mae sawl ffordd y mae newid hinsawdd yn effeithio ar ddewis defnyddwyr, ond dau faes allweddol i chi ei ystyried yw ymateb i effeithiau corfforol newid hinsawdd a digwyddiadau tywydd, enghraifft hafau poethach a gaeafau gwyrpach, newid beth, pryd a sut maent yn prynu oherwydd pryderon amgylcheddol. Mae llawer o dystiolaeth yn dangos bod y tymhorau'n symud, a gall y newid hwn gael goblygiadau'ch cwsmeriaid a'ch defnyddwyr. Os yw'r gwanwyn yn cyrraedd yn gynharach ac mae'r haf yn para'n hirach, pa newidiadau fydd cwsmeriaid masnachol yn ei gwneud wrth archebu a marchnata, a sut efallai bydd hyn yn effeithio ar eich cynhyrchu bwyd neu ddiod. Mae angen i cynhyrchwyr bwyd a diod sicrhau bod eu cynllunio cynhyrchu yn cyd-fynd â'r tymhorau sy'n symud. Fel arall, maent yn peryglu colli cyfleoedd gwerthu os bydd rhaid iddynt ddinistrio stoc neu ostwng prisiau i'w gwerthu. Pa gyfleoedd arloesi mae'r tymhorau sy'n newid yn ei cynnig? A oes cyfleoedd i dyfu refeniw? Wrth feddwl am cynlluniau marchnata, yn hanesyddol, mae siopau wedi newid o gynhyrchion haf i fwy a diod hydrefol wrth i'r flwyddyn ysgol newydd ddechrau ym mis Medi. Fodd bynnag, rydym bellach yn gweld tywydd cynhesach yn para'n hirach i mewn i'r tymor hydref. Yn 2023, gwelwyd tymheredd dros 25 gradd ar draws llawer o'r Deyrnas Unedig ym mis Medi. Efallai hoffech chi edrych ar broffidioldeb eich cynnyrch i weld a yw rhai sy'n gwerthu'n well mewn tywydd cynhesach yn gwneud gwanhaniaeth cadarnhaol eich busnes. Gall y cynhyrchion hynny fod yn dod yn rhan fwyaf o'ch cyfuniad gwerthiant dros amser. Mae hyn yn arbennig o berthnasol os yw'r newid yn yr hinsawdd yn gwneud gostiau'ch cadwyn cyflenwi godi neu amrywio'n fwy nag arfer drwy'r tymhorau. Felly, ystyriwch, os byddai'r hydref hir gynnes yn dod yn arferol, pa gynhyrchion fyddai'n elwa, a pha rhai fyddai'n cael trafferth? Maes arall i'w ystyried yw effeithiau newid hinsawdd ar dwristiaeth.
A fyddwn yn gweld twristiaid yn symud I ffwrdd o lefydd fel Môr y Canoldir gyda'i tymheredd dros 40 gradd, tân gwyllt a diffyg dŵr, a dod I gyrchfannau mwy gogleddol. Pa gyfleoedd gwestai a gwasanaethau bwyd a allgoti o'r symudiad hwn? Yn y blynyddoedd diwethaf, rydym wedi gweld digwyddiadau tywydd eithafol ar draws llawer o gyrchfannau gwyliau poblogaidd fel Sbaen, Portugal, yr Eidal, Ffrainc a Gwlad Groeg, gyda thymheredd yn codi I fwy na 40 gradd ym mis Gorffennaf 2023. Cafodd llawer o dde Ewrop rybuddion iechyd coch oherwydd gwres eithafol, stormydd trwm yn achosi llifogydd, cenllysg, difrod storm eang a phannau gwyllt dinistriol. Yn hanesyddol, mae llawer o defnyddwyr Prydain wedi dewis mynd ar wyliau dramor I sicrhau haul a thywydd da. Gall y digwyddiadau eithafol hyn, ymysg dymuniad I lleihau ôl-troed carbon, fod yn gyfle I dwristiaeth domestig gynyddu. Ac efallai, hyd yn oed, ddenu mwy o ymwelwyr dramor i'r Deyrnas Unedig, lle gall'r tywydd gael ei ystyried yn gymharol fwy ddeniadol. A allai hyn gynnig mwy o gyfleoedd gwerthu i'ch brandiau a'ch cynhyrchion? Mae newid yn yr hinsawdd yn cael effaith ar ffermio cynnyrch amaethyddol ledled y byd. Mae cyfnodau hirach o sychder yn golygu mwy o ddyfrhau, mae erydiad a diwyriad pridd yn arwain at fwy o ddefnydd o wrteithiau a maetholion. Gall lifogydd achosi heintiau ffwngaidd mewn cnydau, ac wrth i'r hinsawdd newid, mae pryfed a chlefydau newydd yn ymledu gan arwain at fwy o ddefnydd o basidiau a chemegion eraill. A nid yn unig ar yr amgylchedd naturiol mae hyn yn cael effaith negyddol, fel ansawdd aer, llygredd afonydd a cholli bioamrywiaeth, ond mae hefyd yn codi costau cynhyrchu ac yn cynyddu risg o weddillion neu llygredd newydd yn y deunyddiau crau. Felly, efallai bydd angen bod yn fwy gofalus wrth fonitro a phrofi diogelwch eich deunyddiau crau a'r dŵr a ddefnyddir yn y broses gynhyrchu. Dros y degawd diwetha, mae tystiolaeth yn dangos bod cynnydd mewn carbon dioxide yn gallu effeithio'n uniongyrchol ar gemeg a bioleg planhigion, ac felly ar werth maethol bwyd I bobl ac I anifeiliaid. Bod hyn yn faes ymchwil parhaus, mae astudiaethau'n awgrymu y gallai lefelau protein a mwynau mewn rhai cnydau ostwng oherwydd hyn. Os yw eich cynhyrchion neu'r brand yn gwneud honiadau maethol, gallai hyn fod yn faes y bydd angen I chi ei gadw dan sylw yn y dyfodol, I sicrhau bod eich cynhyrchion yn dal I ddarparu'r un manteision maethol ag o'r blaen. Wrth gwrs, nid oes neb yn y diwydiant bwyd a diod eisiau peryglu iechyd defnyddwyr na chael ei chysylltu a chynnyrch drud sy'n newidio enw da'r busnes. Felly, gallai adolygu a diweddaru eich protocolau profi a monitro mewnol I adlewyrchu risgiau newid hinsawdd fel hyn bod yn gam doeth. Ac, ar yr ochr gadarnhaol, os bydd lefelau maethol mewn cnydau'n parhau I ostwng, gallai hynny hefyd agor cyfleoedd I ddatblygu cynhyrchion wedi fonitro neu ddefnyddio cynhwysion newydd sy'n helpu I wella maeth. Mae cyfleoedd I ddatblygu'ch cynhyrchion neu arloesi lansiadau newydd yn deillio'n bennaf o'r ffaith bod defnyddwyr yn addasu eu herferion prynu yn sgil eu pryderon am newid hinsawdd. Wrth iddy'n chwilio am ffyrdd I leihau effeithiau negyddol ei dewis bwyd a diod, mae cyfleoedd yn codi I wneithurwyr addasu eu hagweddau tuag at gynhyrchion, fformatau a phacio. Dangosodd arolwg Euromonitor 2023 o dros 1,000 o ddefnyddwyr yn y Deyrnas Unedig fod 59% yn cytuno neu cytuno'n gryf ei bod yn pryderu am newid hinsawdd, gyda'r un nifer yn datgan ei bod yn ceisio cael effaith gadarnhaol am yr ymgylchedd drwy fy ngweithredoedd bob dydd. Datgelodd yr arolwg hefyd
fod defnyddwyr yn y Deyrnas Unedig yn fwy tebygol na'r cyfartaledd byd-eang o ailgylchu eitemau, ceisio lleihau gwastraff bwyd, defnyddio llai o ddŵr, ac yn gyfartal â hynny, maent yn frwdfrydig i leihau defnyddio plastig a lleihau eu hallwriadau carbon. Dangosodd arolwg pellach gan Euromonitor a gyhoeddwyd ym mis Rhagfyr 2023 fod defnyddwyr yn chwilio am gynaliadwyedd fforddiadwy, ac fe wnaeth ganfod bod rhwng 20 a 25% o defnyddwyr Ewropeaidd, y maent yn ei galw'n treulwyr gwyrdd, yn barod i dalu mwy am gynhyrchion cynaliadwy. Roedd y gymhareb isaf ymysg â Gen Z, sy'n poeni'n gryf am hinsawdd ond â lefelau incwm is, ac yn gryfach ymysg defnyddwyr hŷn, gan gyrraedd ei chafbwynt gyda'r milfwyddoliaid. Yn yr un modd, mae ymchwil diweddar byd-eang gan EY yn dangos bod defnyddwyr yn edrych i gwmnïau i'w helpu i chwarae eu rhan wrth leihau newid hinsawdd, gyda defnyddwyr yn y Deyrnas Unedig yn arbennig o ganolbwyntio ar wastraff bwyd a materion pacio. Mae'r canrannau yn y bylchau gwyrdd yn dangos y cymhariaeth uwch rhwng defnyddwyr y Deyrnas Unedig a defnyddwyr byd-eang. Enghraifft, cred 28% o defnyddwyr yn y Deyrnas Unedig fod angen i gwmnïau ddarparu atebion i leihau gwastraff, o'i gymharu â 23% o defnyddwyr byd-eang. Gan edrych yn fanwl ar wastraff bwyd, ym mis Tachwedd 2023, ryddhawdd wrap adroddiad yn dangos bod 10.7 miliwn tynnell o fwyd a gynhyrchir yn y Deyrnas Unedig yn cael ei wastraffu. Mae'r gwastraff hwn yn digwydd ar draws ein cadwyn gyflenwi bwyd, ond 60% o'r cyfanswm, sy'n werth 17 biliwn o bunnoedd, yn digwydd gartref. Mae'r angen i weithredu mwyn lleihau gwastraff bwyd yn cael ei ategu ymhellach gan ddata ONS, sy'n dangos, yn 2022, mae tai un person yw'r ail fath mwyaf cyffredin o dŷ, yn cyfrif am bron i 1 o bob 3, neu 8.3 miliwn o dau yn y Deyrnas Unedig, a bod 30% o dau yng Nghymru yn gartref un person. Yn 2022, roedd mwy o dau heb blant nag oedd o deuluoedd gyda phlant dibynnol, sy'n awgrymu eu bod nhw hefyd efallai'n chwilio am ffyrdd o leihau gwastraff bwyd. Sut allai eich busnes leihau gwastraff bwyd defnyddwyr drwy ddyluniad, cynnyrch neu arloesedd pacio? Gall eich busnes fuddsoddi mewn arloesi a datblygu cynnyrch newydd i ymateb i'r newidiadau hyn mewn ymddygiad defnyddwyr. Mae rhaglen mewnwelediad bwyd a diod Cymru yn darparu data rhagorol a dueddiadau defnyddwyr. Offeryn gwych i ddatblygu strategaeth datblygu cynnyrch newydd sy'n ymwybodol o hinsawdd. Yn modiwl 5, buom yn edrych ar sganiad gorwelion yn eithaf manwl ac yn ymwneud â rheoli cadwyn gyflenwi. Mae hyn hefyd yn berthnasol i ddeall sut y gall eich defnyddwyr presennol fod yn addasu eu harferion siopa neu fwyta allan, a sut y gall eich dargedu segmentau cwsmer newydd i dyfu'r gwerthiant eich elw. Gall eich cynlluniau arloesi gynnwys ffynhonnell cnytau wedi haddasu hinsawdd, neu arloesi i symud i ffwrdd o gynhwysion sy'n agored i risg hinsawdd. Ond cofiwch gadw honiadau'n gywir ac yn dryloyw, gall gwirgalchu dinistrio hyder y defnyddwyr yn gyflym. Felly, cymerwch funud i ystyried sut gallech arloesi i leihau gwastraff bwyd. Ydych chi'n ymwybodol sut mae'ch cynhyrchion yn cael eu defnyddio mewn gwirionedd, ac a ydynt yn cyfrannu at wastraff? A allech gasglu adborth gan defnyddwyr i ddylunio cynhyrchion sy'n fwy gyfeillgar i hinsawdd. Wrth i ni ddod i ben y modiwl hwn, gadewch i ni edrych nôl ar yr hyn yr ydym wedi drafod. Buom yn edrych ar sut y gall newid hinsawdd a digwyddiadau hinsawdd effeithio ar eich cwsmeriaid a'ch defnyddwyr.
Buom yn ystyried effeithiau hinsawdd ar eich cwsmeriaid masnachol a sut y gallech dull gwydni hinsawdd gefnogi eich persnasoedd a chwsmeriaid. Fel rhan o hyn, buom yn trafod pwysigrwydd cynllun digwyddiadau cwsmer. Hefyd, buom yn amlygu sut y gall newid hinsawdd ddylanwadu ar benderfyniadau a hymddygiad defnyddwyr, a sut i droi ymwybyddiaeth hinsawdd yn gyfleoedd arloesi eich busnes. I'ch helpu ar eich ffordd gyda'ch cynllun addasu hinsawdd, dyma rhai syniadau ar gyfer y camau nesaf a'r gweithredoedd i'w cymryd o'r modiwl hwn. Pwy fydd yn adolygu risgiau hinsawdd eich prif gysmeriaid, a sut byddwch yn integreiddio'r wybodaeth hon eich cynlluniau ennill cwsmeriaid? Pwy fydd yn datblygu'r cynllun cyfathrebu a chwsmeriaid a'r templedi yn barod ar gyfer unrhyw darfu? Sut y byddwch yn adeiladu'ch dull ymwybodol o'r hinsawdd eich cyflwyniadau gwerthu eu gwsmeriaid masnachol? A sut byddwch yn darganfod sut mae eich defnyddwyr yn ymddwyn wrth wynebu newid hinsawdd, a sut mae hyn yn effeithio ar ei dewis bwyd a diod? Mae hyn yn nodi diwedd o rhaglen hyfforddiant addasu hinsawdd a chydnerthedd. Ar draws yr 8 modiwl, rydym wedi archwilio sut i integreiddio ymwybyddiaeth hinsawdd i bob agwedd o'ch busnes, nid fel gwaith ychwanegol, ond fel cynllunio busnes clyfar sy'n adeiladu gwydnwch tymor hir ac yn cryfhau'ch fantais gystadleuol. Gall cymryd camau nawr helpu i osgoi colledion yn y dyfodol ac yn rhoi i chi sefyllfa gryfach i barhau i fod yn gyflenwr dibynadwy a gwydn o ddewis eich cwsmeriaid a'ch defnyddwyr. Diolch am gwblhau'r rhaglen hyfforddi hon. Gobeithiwn eich bod wedi eich ysbrydoli i gymryd camau ystyrlon a ffrydlon tuag ddigwydiant bwyd a diod yng Nghymru sy'n fwy gwydn, gynaliadwy ac ymwybodol o hinsawdd. Fel myfyrdod olaf, beth fydd y cam cyntaf y byddwch yn eich gymryd ar ôl cwblhau'r hyfforddiant hwn i wneud eich busnes yn fwy barod i hinsawdd?